Hawak siya ng basura. Tatapon niya sa basurahan. Ito. Laro. Ito. Ano yan? Helmet. Helmet. Galing. Ano yan? Hammer. Ang galing Hammer. na. Ito. Crayon. Galing. Ito. Ano yan? Ito. Tita. Tita. Ito, ano to? Timbita. Book. Book. Hindi niyan ligpit unan. Book yan. Yan. No. De. Kayon. Kayon di kayon. Yan mo siya. Kayon. Ay, crayon. Asan yung syringe? Ha? Syringe. Oh, very good. Ano yan? Ano yan? Timbit unan. Hindi nga yan unan. Book. Book. Books. Book. Oh, lipat mo na. Hanap pa na iba. What's that? Bag. Wow, bag. Oh, Kain ka. kain? Di yan kain. Ito, Kulay. ito. Ano to? Color. Kayon. Ano Opo. to? Tutus. Ika. Juice, isya. Ito. Guys. Nini niyan. Ang kanini yan. Ito. Ito. Guys. Kay Jace. Ito. Ika. Kay Icha yun. Ito. Kilos. Ito, kilos. May Tita Rose yan. Asan kay Tita Timmy? Ito. Kay Tita Timmy yan. Asan kay Tita Nini? Ito. Ayan. Very good. Oh, yan. Anong gawa nila? Tita. Yan. Ano gawa nito? Kanta. Kanta? Always. Oh, always. Kanta ka nga always? Wala na. Then, Kubat na. Kubat. ay, lobat na. Ay, careful. Punit. O, yun. Ano yun? Ito, ano to? Ang ba? Hindi yan zebra. Carabao. Ang ba? Kingo. Hindi yan mango. Ha? Asan ang mango? Asan? Ha? Asan? Wala na. Wala na. Wow! What's that? Cake Ay, to you. cake to you. Galing. Ay, may cake Lagay ako sa mukha, cake. Asan baby? Asan baby dyan? Ha? Asan yung baby? Ha? Asan yung baby? Hindi yan. Ito, oh. Baby. Saan yung bird? Owl. All. Bird. Bye. Asan yung frog? Frog. Yan. Ta. Ta. Tulit. Daddy tulit. Tulit. Daddy kulit. Mapunit yan. Isya lang. Nana. Banana. Wala na. Meron pa Nana. doon. Dami pa. Hanap mo. No. Dadala. Isya lang. O yan. Ano yon? Ha? Ano yon? Turo mo kay daddy. Nana. Ano yan? Nana. Di yan, Nana. Monkey. Yan. Ta. Ta. Nana. O yan. Ano yan? Kuga. Daga. Takot ako. Uy. Ako. Oh. Takot ako. Takot. Takot. Takot ikaw. Ito. Usa. Tota. Tayo. Oso. Ako. O yan. Ano to? Anong ginagawa niya? Alice. Walis? Alice.
Punas sahig. Tulas agi. Ito, ano gawa niya? Timbita. Ligpit. Walis siya, walis. Alis. Ito, anong gawa niya? Alis. Ito. Tulas. Ha? Tulas dati siya. Oh, wash plato siya. Ito, Tulas. punas. Anong punas niya? Pun. Sipon. Sipon. Punas plato. Tato. Una sipon. Very good. Tulas sipon. Ano po? Oh, Oh, ayan. wow. Ito. Ano to? Teko. Ha? Talag kuya. Dadi. Ah, kinig daddy, kuya. Ganon. Opo, dalo daddy, dalo. Halo. Lagay Ito. dito, ulo. Olo. Yan. Kinig, kinig daddy, no? Ha? Kinig daddy, ganon. O, ano yan? Ano yan? Turo ni daddy. Anon. Oh, onion. Ito. Ganon mama. Ganon. Olo. Chili. Chili. Ito. Glue. Black. Pandikit. Tiket. Okay. Ito. Ito. Ti. Ano to? Dak. Hot. Hat. Galing. Ito. Ito. Gabemba. Ano to? yon? Ano yon? Ano yan? Bird. Hindi yan Chicken bird. yan eh. Chicken. Chicken. Ito. Ito. Ayun, turo ni daddy. Oh, turo ni daddy. Ano yan? Bird. Ito. Bird. Bird. Egg yan. Ha? Asan yung door? Ha? Door? Ha? Asan yung door? Ha? Ano to? Yes. Jimmy. Shoes, Tita May? Ito. Ito. Kakay. Ano yan? Kakay. Kakay. Sakay. Yung ano. Sakay ka dyan. O yan. Ano to? Ano to? Kakay. Ano to? Kikel. Circle. To. Ay. No? Ano to? Intay. Star. Ito. Ay. Ito. Kikel. No. Ano to? Kak. Triangle. Kikel. Ito. Ano to? Square. Kak. Ito. Rectangle. Kikel. Ito. Kakayon. Diamond. Taman. Halika. Hi. Asan yung triangle? No? Rectangle yan? Circle? Asan yung square? Very good. Diamond. Circle yan. Diamond. Heart. Heart. Ito heart. Star yan. Ito heart. Okay. Next. Next na, next. Yes na. Yun. Ito. Ano yan? Ito. Oh, anong gawa niyan? Dik. Dik. Tulad. Ah, sulat ka dyan. Hindi. Ayan, ano yan? Kulat ka. Draw. No. Alis ka. Walis. Bilang ka raw. One. Bilang mo yan. Two. Juice. Bilang mo muna to. Juice. Ito. Opo, bilang. One. Two. Three. Five. Ano to? Ano to? Seven. 4. Four. Eight. 5. Ulit, ulit. Bilang. One, One. Two. Three. 4, 5. Five. Very good. Juice. Ito. Juice. Oh, juice yan. Juice. Oh, next na, next. Next na. Bilang ka daw ulit. Bilang. Ah.